ma Sinalei Burton i Christchurch i New Zealand ma fafangu le la misa i Melepone au Italia ia ai de ko na maula no e fe lo ia ma le sunga ia fafangu le la misa ia ma le silato ai nga io lo fai tapa ngai Samoa i le te mile nei ia ia ai le malu ia ia ai va pela vo fa fonga mai ni vai ngol tai ia fatal fatu mai mai tato por kala mai Samoa nei ia o tatu tala ole nei tai ao o se tua inga le teita i o le whatua tua i le tua Samoa o ta sila uli le o te Schmidt sa whaianga i le whailau tusi a o le HRPP le le pule rimoni a yafi a o tau a fia le parmene i le vai aso na tenei ua whaalia e le fionga a lala i le pule o le aia ave ai loa lana tālusanga i le whaamsinonga e su ai la uli a o whanga solo whela plafo inga i le aso sa tua iai e la uli la i le pule ma whaapea mai o la i le pule lava na ngaua ano ai le whalitani malo o le 80 Grace Resort and Bungalows i Mulifanua ma Tamalingi sa unoa le le pule a whai o lo i loa se mea e tasi wa ia whaia e le tusahai ma le tula pono e whaatatau i lona fianga i le company au mai lo ilunga ai aua na o le whaalele o whaamatalanga ai o lo pelo mia ma o ai ia o le ai ia le atunu o le ara i le pule sa whai maso upu i le tau whaatawina e se atu o le pisini si whaatasi ai maalo o la auli Alan Gray ma sa rato whaia le nanonga tupe mai le nupi wha ai whaamao ni ai i a seta ale ainga o Alan Gray o le ano ngā tupe sa whaale tonu o no ngā ruenga sa toi whaia ina ua lo fia le whalitani malo i lo longa ma toi whaale ngai nai i le a tina e. Sao noa Louisa matanga mai pui pa au at tau ana modia la uli le tala noa whaala wai tele o whaafita uli na o i le pi sinisi aina mafua ona o mala whaale matura. Whaapea mai foi me se kopa Matthews o tula ele o le lava sa whaonga a seta le ainga e wha mawai ana tu o i tālafu e le iloa la pe tala noa fualava ia i whaala wai tele ia la uli. Saunoa Filippo Wenderstein o vailoa i whaleata o whamatalanga tangata te itasi e le te tau o na tala noina whaalau e tele ma e le te tau i le ministalea o na tango fua ia langa mata upu a tangata Sitseni Samoa. Ua whamania mai le purisili o le pulenga o malewa le lesi di mana i Weta Solomona o le a amatalia nei o na siitia a inga uma o le fioanga o whangalii e no nofo na talata i le nofuanga e tūlau e le ai ma malanga ese atuai i vaadele i whangalii. O le nei wha moe o na o le a wha mua pe lava le saunga le mu a meisi ai foi o na o le pa o i teimi e malanga ese atuai ma vaadele malona tūlau e le talu o na toe tatala le mana vaalele i whangalii o lo fina o pea le minista o vaalele sevili o lo fiti va ai o tatala le mana vaalele mo whai ngā malanga mo Amerika Samoa ma i tua atu a o lo o tau fia pea e le pulenga o le Samoa Airways ma le tārofa ea whai ngā malanga o na e manatu paila te sinia o ia company e lua o lo o ia pea wha le tonu e le o saonga li muai ia ni whai ngā malanga a ia vaalele. Manatu si o si tualanga o tapatapa o sa o lava le whaatua tuai o apulenga o company vaalele a wale o ta ua e pulenga o male vaalele e le saonga le mu ma o ina e au maiai le metonu ma le sao a wa e i le fia whaatasi olo se mea e tasi tau male vaalele wa o leo ti ngata se i vai ane le tai au le mea tūlai mai
o le fautuanga a Rosita Samita o pesenga whakatai pea i le finau o kapeteni o ia wa'alele o lea wailo nei e le saonga le mū le malai wa'alele ma e matua i te tau o na whaatino uma mea e whaale tonu o na whatua a matai lea o whainga malanga masani o se pou po o se tawa mo le au nanga telefoni whea vai o le mai o na whaata mole malai wa'alele e whaale ngai nei pa ua wa'alele mala au o lo whaala veina ia le wa'ai a paila te i le teimi e tūlau ele ma le teimi e malanga ese atua ia nei wa'alele mai lea malai wa'alele o nisi nā o atungalunga o pitona o le whalavelave o lo o tūlai mai i le teimi nei ua mai a fo'i la o na toe whaeilo mai i le Samoa Airways o le aso lua o le vai aso nei e toe amatali ai whai ngā malanga i Amerika Samoa malona toe fo'i mai. E le longa sa mea tautala i fuala uli matau whaatonu mai ia male HRPP i matau po e whina wai mala uli ai te tau o nā ngai e tala noa pea e toi wha e ai lo la tau te tai tui le epa sa i lele malila ngoi malele i le pule rimoni a yafi i le la tau whailo tusi o tui la epa malele i le pule na wha te ale tu mau e le pāre mene o Samoa ma le ponga kitalai mo le tolu se fulu masina o lea ua toi titi a toa le iwa vai a so o tālia se whai unga le whaamisinonga maurunga i le mai ai o le iloilonga le whaamisinonga o le tangi e tui le epa malala i le pule i le whaate ainga o i la ua tele lava tangata ai meise o le aulangolango le HRPP ua amata tu fesilingia nei le whaamisino sili malana laulau pe aisea ua whaatua iai se whai unga whaapea mai o lo whaatali le whaamasinonga se e mai a pāsia le tala whaatitau o tu o le tupe lua whelua tolu, lua whelua wha na au mai e loa leo se whaiunga e whaia foi i esa siu o le saunga a whono toe na whaia e tali ai e whina ngalo o la auli na whaadia i le telo e saunga a sui whai pule o le HRBP sa taua na wina i la auli e whaava vai mai i lon tofinga i le tele o mata upu e tau valea mata uma mai nai lona tofinga pe o malanga whaaturisi mai saina lea na ia aveina i se pisinisi alona pafine ai whai mai o se pisinisi alona i tū malo wha apalota o le tala whaai u ele o toi mamao na toi ambataria loa leo whai ngā malanga o ngā duenga wha vai temi au se talia ma New Zealand o se saunanga lea o le Minster pisinisi ala manuia maleipa lea tinu Wayne Fong o ngā ruenga wha vai temi na amata ilo mai a Februari o le tausanga le te nei ma sa whai e foi matao fia le tu mau ia whai ngā malanga ngā ruenga wha vai temi i au se talia ma New Zealand i se whaatalanoanga a telefou ma se sui se pisinisi e whaautu i le motu i saute o New Zealand sa ngātou watu ina foi tangata mai Samoa o mai a o na whai le whai unga lana company New Zealand e tā o filoa le toi watu ina o tangata whai ngā ruenga mai Samoa ai a ngā i sa o lava lea company sa ili mai tangata whai ngā ruenga mai Tonga, Fiti, mai sia tunu o le Pasifika o na ua tele le whaale tonu o le mafutanga ma le malo Samoa o na o le suiso o whainga whaavae po nisi awala ai o ngā ruenga whaavai teimi e le malo lo i so se teimi o le tausanga sauno fo i lea tinu o le polkalame i Samoa o lea o tau mawhai le malo e na o le malo lava la tau te whawhai ngā ruenga ina tangata e o ia ngā ruenga ai whao ngā ai komiti ai tū malo e wa aia le polkalame ai wha malo lo i loa polkalame lea e wha tau nuu ina pea pei o tau mawhainga le fionga tua tanga loa ma le fioanga o pautasi i whalea lili ua manino ai foi i lea whainga le o atu iai o le a ao o whainga wha polo kiki ale malo o talana mo le neitai au whaatai le whaafonga ponga mai
ia manu te leina foi whainga malolonga o le nei pō ma le alusu i whiau mga ruenga o le nei vai aso e whaapetai le whaafonga mai whaasoifoia. Ano, whaftaitele na wafionga ile ata noa te le sakraitin mo tātou talafou le nei tūlau le afiafi a mātou ia tauia ina ia ngalelei le atua ma wapea lo soifua malolo ina tātou te mafuta ai wale longo puia li ino le mamado le atunu i me o tupu le atupu tau tupu mai Samoa ia au le nei po la wafionga le ata noa manuia fai ngā malolonga nei po e lo faatu wa le vale po tātou toi wheiloa i tātou po kalame le maluta e au i le asolua pe apura lofa le atua momori atu iai lo i soifua ma so mātou wola atanoa ia ai wha soifua ia mo le nei taimi. Whaftaila vai no ia whaftaila foi le nei vai ngō le fiafi mo le tātou whisota inga. Tai foi no whamanianga ai no ia la tātou whaia o lea me si foi le whaafonga le tātou o tino mo le mamanu lava i o le tātou o tino o lo whatasi mai ia whaapetai mo se malolonga to file mu o le nei tūla o le pō ia whainga malolonga ia ate au nei saunoa e no la tātou toe whaino ai i le seisi whaapopongo le tātou por kalame mai Samoa i le tae ao o le asolua o le vai aso nei ia mo le nei temi ia e whapenao na whamanurua tu foi se upu le tautamari i lau whaaponga anga Samoa ia e whapenao na mo se malolonga to file mu i le tātou o tino ia ala tātou toe whaeloa ia i lea ia i leisi temi tātou te whatau nui nei le porkalame i le asolua whapena fo i lau sunga e nuu ma lau whionga tona fua ma sunga ia mai ia maua pea ia se malolonga to file mu o le nei fo i tūla o le piafi ia e whaasoifoia ia whapena o whaamania le tua ia i le nei po mwhainga malolonga e whaasoifoia mai Samoa nei soifoia ata noa tisa wa awhatonu nei le i tūla iwa i sini au se tānia mori fa malo mal fa taitele le mafuta mai le mamalo le atunu to le fope se mete fi sa no ai fa minha tato ko kalame ya de matu senga tana le ngalun matu YouTube ya na fa penalian to le se malungo pe failang ye le to mo mai ye mo de to fa taitele lava yuso matu fa fine ya kiliso e mese fo mamalo tamam tina matua le faento lau tu to swafa ya de la velungo tato fa maunga e o fa ero fa soa pe na fa atu e o tama na yo se fa nau ya matua mai e mai tilo me sa tu session tama ma tina e fa pena lava na multa e la to a fa ya la na tu si tina mer tamani pusa e mai fa la to fa nau yo e foi pusa tu e fa ye me la le tato vasenga ma lo lava le fa manatu le le tele ya to fa ma me fa ya mo tilo ti ai e mai fe sidi fe tato pokalame ya o tele to fe sidi ia o tu faatasi a faalewa tu le fionga te sili ia pa pia fole hero tato po kalame ma lo fa taile ma futa mai ia po foi se ma lo longa le mo nepo ia fa umba to inu po ai la moe la ka ngole ma lo fa taile va la a fionga lolo matawama ia fa pia fo il faltua ia nga fo se fulu pa uli ului ia le ua fa maulalo le anga le ma le alofa mo le HRPP tasi le se lautala fa pe foi ross tu ile tufunga ia se lautala ia me se foi ma Elizabeth Maslin le fa o mai foi lua se lau lima se fulu tala fa taitele le anga le ia me se foi le fionga le sao ia tan man ia tau manu pepe sopo ta fe mali i tonga tuki ma le faletua ia pe kapa ka tonga tuki fa taitele le anga le ia le fa mawina i lalo le tofo ai ma le tau ma au nei po mai se la le matau apio folinga fa taitele le fa soa ma le tufa fo i tele o tau fina ngalo ia e mawaila ngona e fisiringi ai le fionga le hero ia e mai se le tai sili o tatou por kalame ma lo fo i le sa ia te o tau uma fa tai le mafuta mai me se lava le tina matua ia se umalo freti funga ia malana sa anga fa fa taitele lava le mafuta mai fo i totono maota malawa sunga i fa fiangainga ma falitua ia ai me se fo o tamama tina matua le sino le atunu mafuta mai nisi tono fale fai ngā ruenga
ia vi ia le atua ona mafai pea na maua le malosi ia awali sa ilingo lumana imanuia a ia manuia tele fai ngā malolongo nei po a fai fo i wale tau lau sila mai po kalame nei po ia ua pau se mea ua ia i le atamai o atio o pei o le atala ai wha moe le atua e soso ani mai e mawai ni manatu i le fionga ta pau whaasina malo o tangata a wale tau tua ina o tātou po kalame se upu fo i wasala ia lafo ia i nue le aina tātou wheiloa i tātou po kalame i le vai aso maua ni se tō whanga fi le mū le nei po ai whaaso i fua ia Samoa me le MAOTA Samoa vi ingo le atua i sini au se tālia.
Yesu